Beth mae adroddiad y Pwyllgor yn wneud yn glir yw fe allai Cymru i ennill miliynau o bunnoedd o grantiau ychwanegol a brosiectiau sydd yn gynhyrfus yn maes ymchwil a datblygu a thechnoleg a fydde yn bwysig dros ben i ni yng Nghymru yn enwedig mewn adeg pryd mae y ffynonellau clasurol o gronfeydd o Ewrop, sef y Polisi Amaethyddol Ewrop ac hefyd y cronfeydd strwythurol Ewrop, mynd i fod o dan wasgu mawr.